Éric Le Courtois, 30 années de création. Un fil conducteur, l'émotion, qui l'attire à son abstrait figuratif. Une caractéristique, le pointillisme, dans tous ses états, mais pas que. Il y eut aussi de petites époques monochromes, avec collage devenant sculpture. Les techniques, aquarelle, encre, acrylique, plume, stylo, fer, carton, résidus et bien d'autres. Les lieux d'inspiration, France, Polynésie, Andalousie, Malaga, Majorque, Ibiza pendant plus de 12 ans, puis la Galice. À Ibiza, la Méditerranée imprègne d'abord son œuvre des bleus cristallins des criques et des rouges feux des couchers de soleil. Éric chercha la profondeur de la couleur exposée aux différentes lumières existantes. Recherche devenue une constante de ces monochromes bleus, puis de ces monochromes rouges. Des bleus profonds, aveuglants parfois, qui s'échappent du cadre, synonyme d'infinité et liberté. Début 2008, le pointillisme réapparaît à son état pur, minimaliste. Des bichromes et trichromes sur toile ou papier qu'il fabrique lui-même à partir de journaux. Une série qu'il appelle Transition. Puis, l'œuvre se tint le temps d'une série d'une explosion de couleurs tombées sans hasard sur un papier devenu parchemin qu'il continue à fabriquer lui-même. Une seconde transition, ludique cette fois. Éric, tourmenté par le passé et le devenir de l'humanité, et souffrant de prémonitions qu'il ne sait ni ne veut interpréter, se lance en 2009 dans un grand projet qui lui prendra plusieurs années. Mémoire et vestiges de ruines. Une accumulation de matériaux et de souvenirs, de destruction et reconstruction, une vision qui pourrait être catastrophique, mais qui se voit atténuée, apaisée et purifiée par le blanc, dont il a besoin pour apporter la lumière au chaos. Les dernières œuvres de sa série Vestiges de ruines sont une accumulation de bois et d'acier, des compositions lourdes mais si légères à la fois, qui l'unira sur la fin à un nouveau pointillisme. Le temps d'une série, il laisse les monochromes et la construction pour sa passion, le dessin sur papier. Un dessin accompagné de ses techniques mixtes et pointillisme comme une explosion de couleurs destinées à Ibiza, des œuvres soniques, des œuvres de coucher de soleil, de plage et de foule. À partir de 2014, Éric replonge dans le pointillisme. Un pointillisme qui l'attire à son abstrait, à sa vision de la fin d'une ère, d'un néant obscur où brille toujours le blanc, sa lumière nécessaire pour l'espérance.
il doit quitter l'île d'Ibiza pour la péninsule. Ce changement sera une source de réinvention. Une nouvelle série voit le jour, dévoilant à peine l'émotion contenue derrière ces masques pointillistes. Commence une étape de près de 3 ans où le pointillisme domine mais évolue. Les points qui avaient déjà pris du relief dans la série Chaos contre Lumière gonflent encore, mais s'habillent de couleurs chaudes pour nous présenter des œuvres chargées d'émotions et prémonitions. L'impact de son arrivée en Galice en 2019, puis les événements tels que pandémie, confinement et ses conséquences, l'amènent à une longue série évolutive de dessins. Plus de 1300 dessins en 3 ans, où le pointillisme laisse progressivement le pas au bullisme. Des milliers de bulles pour exprimer un quotidien incertain. Les bulles d'Éric, intégrant des figures géométriques, des compositions tout à la fois spontanées et méditées, mais toujours harmonieuses. À partir de 2022, la charte de tant d'événements contraires, information, désinformation, obligations changeantes, paranoïa, maladie, guerre, ont ouvert une brèche dans les dessins, qui se peuplent de racines, de visages observateurs, qui semblent prisonniers derrière des clôtures, qui seront peut-être difficiles à traverser. Cependant, avec 2023, on observe un renouveau. Les accumulations de bulles deviennent légères et lumineuses, toujours harmonieusement disposées, mais teintées d'éclatantes couleurs. Des couleurs qui se suffisent à elles-mêmes, puisque dans une série, les bulles ont complètement disparu. Puis les bulles reviennent, mais cette fois accompagnées d'une juxtaposition de hachures et de petites touches colorées, apportant un harmonieux contraste clarté-flou.